Assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Джума коро дивеи клола ходжа те керел удба. Ки при удба ходжа ва керела, ако ек мануш ва кергя бисмиллај, сашајте на кел. Хем сашај локето ва леске. Ек таро джемаати шундја акава савет акава насиети таро ходжа. И ко джајба кере тари джума, морате на келек вардари, ја крека. Јов се тинјапе ке ходжаске колафи и ва кергја бисмиллај. На кела опани, о вардари бизо чамцо. И стално ке да кавалки джума, стално ке да каджалпске кере, ов само ва кела бисмиллај, на кела таропани бизо чамцо. Јек диве аква мануш тарогав викинела ходжа кори песте мисафири. Дува кела леске, ја ходжа, и си тут давети амендар, таве кори манде мисафири, авдиве пали джума. О ходжа, на одби гјале, ева ке гјалеске, евет пали джума, то мисафири кова. Пали джума леляпе ходжаја, джалапске керама, морате на кел, тародува вардари. А каво мануш, бисмиллај, почињате на кел, таро вардари. А каво ходжа ди келале, ева кела леске. А кела, а чамцу си, нашилна каја чамцу, набе ходжава кергја, туа кергјано која пути ки джума, ако ек мануш ва керда бисмиллај, о Аллах шајте керелеске салоке, па дури таро пани да те начел, тена да савдало. А кела, хајде, пошто туа кергјан, хајде паламанде туда пир. О, джателар ја пошере, ма кергја, ојава кергја, мева кергимо дуа, мирела фенцар, тачно. Ама, о калби о чачуно карши ко Аллах, паќави пе карши ко Аллах, о калби и ситу туте, а наманде. Ја гјар ходжа, нашчи накла, о вардари о која страна, срцу накла, аква мануш. О мануш накла пиридор, а ходжа гело чамцоја, кори лесте мисафири. Аква, јек пример, ака јек пуука, морате лала кек јавер димензија, со значи на ладоа, лафеа сашај амен те вакера. Лафеа или меа амен сашај ти стакни на мен. Ама амаро имани козомитало зорало ем козомитало паќутно ко Аллах джелешанеу, од ова со вакерела ходжа те керале амен или коркорио ходжа те кереле од ова со вакерелале. Од ова значи нела дека ои лимитало јек јавер бути, амо паќави пе е калбескоро ко Аллах джелешанеу, о хакикатно чачуно паќави пе ко Аллах, тало нешто јавер. Ои лими ачола котошеро, хем вакереале народоске, ама паќави пе кото калби, ачола машкартуте е машкар ко Аллах. Падалеске да о Аллах наградила ту нешто ја, со итало това немогуче. Наградинела то долеа со нашти секој те керел, а ту од ова шај те кере. Па одолеске на не одоборка буд значајно тове алими, тоа тут буд баро илими, ако то калби тало чучо, ако то калби тало кирно, ако то калби на не чачуно, то паќави пе на не чучуно каши ко Аллах джелешанеу, да би од ова со кава кере бисмиллахи, ја навеске која нав е Аллахеске, те керек бути која со ковол буд интересно, хем немогуче воопште са е манушење. Одолеске да бути важно, на само и теорија те вакерала е народоске сартавечие, него хем те сикава ко дејла да ти саве буќа амаре, кола со чачекове на мен ге доказ, таро амаро ек чачуно калби, таро амаро ек чачуно имани каши ко Аллах джелешанеу. А Аллах вакерла ко Курани, околе манушен касу и силен чачуно паќави пе, чачуно калби каши манде, ме олен наградинавален неизмерно. Ове састе, лена каја поука бушужи. Assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala ve berekatuh.